Corinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 1, chang 1na pat chang 31 chan. Athupi, Salam thu. Chang 1. Pathen phasah a Christa solchah dinga kikou Paul le sopi Sosthenes. Chang 2. Corinth a um Pathen houbung Christa Jesu a kisuthenga mitheng dinga kikoute henga, gamtina i Pakaiyun, amaho le eiho Pakai Jesu Christa min pan chengse toh. Chang 3. I Pau Pathen le Jesu Christa a konin lungsetna le lungmon naheng uva um hen. Athupi, Lhagao thilpeh dola thangvahna tintang. Chang 4. Christa Jesu a Pathen lungset nangho henga kipeh jeh chun, nangho chungchang thua Pathen kathangvah jinge. Chang 5. Ijakaiya thuseina tina le chihna hetna tina amavangin nahaosah u ahitai. Chang 6. Nangho lah a Christa thu kahettohsah chu kiphutdet ahitai. Chang 7. Chutia chu phatthei kihomna chan khelu beihela, i Pakaiyu Jesu Christa hung kit ngah a um jing nahiuve. Chang 8. Chule aman nangho akhon ni geija nakoidet jing dingu. Chutengle nangho i Pakaiyu Jesu Christa nikho ni chule themmona beihela naum dingu ahi. Chang 9. Pathen tahsan umtah ahin, aman achapa i Pakaiyu Jesu Christa kithopi dinga nakoulut u ahitai. Athupi, houbung sunga loitum kiso a kikhentel. Chang 10. Chule sopite ho, najapiuvin thu khat nin longun nalah uva, kikhenna umlouvin, lungkhat le thil ngaito kithakhat in bulhit un, tia i Pakaiyu Jesu Christa mina naheng uva kathum ahi. Chang 11. Ijeh inem itile, kasopite ho, nachungchang thu u nalah uva kinel noh bau tam aume, ti Chloe te inko seinan kajai. Chang 12. Hichu hiche ahi. Nangho amilhim in, keima Paul a kahi, keima Apollos a kahi, keima Cephas a kahi, keima Christa a kahi, nati sohkeiyun nahiuve. Chang 13. Christa chu nahop khenkhen u hitam? Paul chu nangho dinga thingpel a kikhen beh mong am? Ole Paul mina baptize nachan mong um? Chang 14. Nangho keima khut a baptize chang nahiuve, koiman ati louna dinga. Chang 15. Crispus le Gaius tailou, adang koimacha baptize kachansah lou jeh chun Pathen kathangvah e. Chang 16. Chule keiman Stephen insunga chu baptize kachansah ahin, chuche tailou chu adang koima baptize kachansah kahepoi. Chang 17. Baptize chansah a hilouva, kipana thupha thu hille dinga bou Christan eisol ahi. Christa thingpel a chu ima hilou chankhauvin nate, tia thilthemna thua hila eisol ahipoi. Athupi, Christa chu Pathen thahat le achihna. Chang 18. Thingpel thu chu amangthai ding ho dingin ngolna ahi. Asohcha ding eiho ding vangin Pathen thahat ahi. Chang 19. Hiti jong hin akisune, keiman miching ho chihna chih chu kasuhmanga, lungthim them ho lungthim mo kahisah ding ahi, tin. Chang 20. Miching koi ham, lekhasun mihil koi ham, tukhanga mi nelkal a hoiba ham? Vannoi leiset chihna chu Pathen in ngol a ase hilou ham? Chang 21. Pathen chihna in leiset mihemten amaho chihna a Pathen ahetlou phat uva, ngolhoi thu hila atahsan ho huhhing chu Pathen in pha asah hi ahi. Chang 22. Juda ten melchihna angeh jiuvin chule Greek miten chihna hilthemna ahol jiu ahi. Chang 23. Keihon vang thingpel chunga Christa kikhetbeh thu bou chu kahil leu ahi. Hichu Juda te dingin kipallhuhna ahin, chidang namdang dingin ngolna ahi. Chang 24. Amavang Juda hihen Greek hile, akikou ho ding vangin Christa chu Pathen hetna le Pathen chihna ahi. Chang 25. Ijeh inem itile Pathen ngol chu mihem sanga gamchenga chingjo ahi. Chule Pathen hatmo chu mihem sanga gamchenga hatjo ahi. Chang 26. Ijeh inem itile sopite, nangho nakikou dol u hi lungngaito temun. Phe leiset lama ching, thaneitah, chule milun tampi na umpouve. Chang 27. Ahivangin Pathen in michingtah miho chu jachatsahna dinga vannoi leiset a angolte ho alhen a, ahat apao ho jachatsahna dinga vannoija ahatmote ho alhen ahi. Chang 28. Chule Pathen anga leiset mihem akisonga koima aumlou helna dinga. Chang 29. Aum ho chu suhbeina dinga vannoi leiset nahsah loute ho le thil nuinung cheng aumlou cheng chu alhen ahitai. Chang 30. Nangho vang chu amavanga Christa a um nahiuve. Pathen in ama chu eiho dinga chihna, chonphatna, kithensona, kilhatdohna asem ahi. Kilhatdohna a asem ahi. Chang 31. Pathen lekhabu a kisun dungjuijin koi hile akisonga chu Pakai jah kisong hen, ati. Corinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 1, chang 1 na pat chang 31 chan.